ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela sanibonani molweni sibingelela umdala nomncane elami igama ngiwe MC Phulobasi umfana wase NTW no divorce woman nginibingelela nje ngalesi sikhathi nganiza kwethu sivathile sithembo ngaphansi kwengwe nodokotela umkhulu uHoti. Dokotela umkhulu siyakubingelela futhi ngalesi sikhathi njengomuntu ohleze ehlalihlale ebe kanye nathi la kumabona kude wakho Siyaviva TV1. Njengenyanga yombhedi eyaziwa kakhulu na kwi channel yayo ungagcini lapho yaziwe esigodlweni yaziwe nakwamanye ama social platforms noma ke ezinye zengcukaca zeyinxanxathela zomabona kude. Ake siqale sikhulume ngento elula nje ukuthi yini ekwenza ube popular. Khehla makhehla into engenza ube popular mina ngibulisa wonke umuntu obukisa va TV1 ngiyabulisa nje umuntu emhlabeni jikelele into engenza ube popular umsebenzi wami. Uwona kubekekele lizimo kulona uwona bezike kulona mina ngina ukuthi mhlambe into engayenza ngajayivela umuntu ngase mhlambe noma ngiyakuma idols ngayocula noma ngaya kuphi into engayenza ukuthi bephepula umsebenzi wami umsebenzi engawuthatha ngunika amathongo nalo msebenzi lo isalokazi sami ezala umama esanginikeza wona azange mina ngifihlela wangipha ingakho namhlanje ozakwethu abaningi abasuka isalokazi sami kuthiwa isalokazi sabancisha mina wanginika kanti lutho ingobe nabe ngilalela into akho umithanda nomuntu okupha yona ukupha isandla so nota uma umuntu kwasami ubani lo salukwazi lo salukwazi sami bakwami wena mapholoba igama lakhe ukuthiwa Ramazobani ugogo Francina le salukwazi sami sangithwasise sisanginika lento le meeting yasakuleli prophet esakulelizwe leli eNingizimu Afrika ikhehla lami uyena owanginika lento leyo muthi le uyena owanginika ukuthi okay uma wenza kanje wenza kanje mfana uma kunje wenza kanje mfana mina ngihlonipha umuntu ongumama when comes to umuthi more than indoda ngoba amadama amaningi nala kule province leKwaZulu Natal senabantu abaningi bafundisa imithi mina kodwa ngifundise mina ugogo umuntu ongumama mina nginayindoda mina yathi kimi yanginika lokhu nalokho instead of that uma umuntu eyazi into ufuna ukuthethi yabona into le but gain from mina enengabanika and the more ngibanika the more ithongo lokulivula ehebo khehla lami dokotela ke sibuye manje singene kule namhlanje sokhuluma ngokuthwala awuseke ngifisa ukuthi usicathulise usibeke endaweni ecacile ukuthi asiqale ngokuthi ikhona ngifuna ukuthi manje ngizongena emlomeni kaningi ngoba ngifuna ukuthi ucace kubantu ukuthi there's nothing ekhokhiwe la ikhona into ekuthiwa ukuthwala noma isithwalo mapholoba ke ngiqale la into ekuthiwa uNkulunkulu ikhona into ekuthiwa mhlambe imoto ikhona there is nothing emhlabeni enegama engekho ngiphendulekile ukusho ukuthi isithwalo sikhona yebo isithwalo mhlambe siyini isithwalo mapholoba umoya ofakayo ukuze ukulekelele wena kungaba umoya wento efile kungaba umoya wento ephilayo kungaba umoya wento ekhona nje kodwa umoya wento ephilayo ekhona noma into yashona kodwa umoya ufuna ukulekelela into enthize nginesithwalo mapholoba mina la ngithwalisa khona umuntu ngokhamba futhi olunjela umnyama lolu khamba lolu mapholoba ke nalolu lala ekhaya mayiphile thwalisa lolu khamba lolu mapholoba ngifike ukuthi usona phekwe ekhanda manje usona phekwe ekhanda ngufaka imithi yakho kumele ingene lapho ngendlela ithongo layambula ngayo le ndaba leyo then emva kwalokho ngiyokuthwalisa ngayo sisebenza ekutheni mapholoba unikezwe izinto ezinkulu lelo khamba lolo uma ngikwenze ngalo the last person engamenzela lona uthola imisithi siclass ebrand enika nje umlungu wakhe p lidila nje ngalokho ke lona ke lisebenza nje lapho ke sisekulolu khamba eluyisithwalo athina ama sacrifice la khambela lifuna akuna sacrifice into engifuna ukuthi uyazi impilo yakho yonke awusayidli inyama engulube total awusayidli inyama etheki isacrifice yakho leyo awulali nendoda I am not against abantu abakwenza lokho kodwa la kaWoti uma uziluzela umsebenzi loyo awulali mapholoba nendoda uma uyindoda awulali nendoda uma wesifazane awulali nomuntu wesifazane we don't practice igainism nelesbianism izinto zami engizenzela mina abantu bese ke mapholoba nginegodwe ngaka izintathu
lesigodlo lesi kungena abantu abagulayo abafuna ukuphila abantu abantu yonke umuntu uyangena lesigodlo lesi uqala lesi okay esesibili lesigodlo lesi kungena mapholoba abantu abathi bafuna ukufaka amadoda wena umuntu othi ufuna imuthi imali wena umuntu othi ufuna uhlangana lemali uyangena lapho ke sikhomba bani sikhomba 10,000 mapholoba uma ungena lesigodlo leso bese mapholoba lesigodlo sesithathu isigodlo sesithwalo lapho kungena wena umuntu 100,000 90,000 uma ungenayo le mali le mapholoba awungeni ngoba lapho ngineziba iziba lesamapholoba na ungasibheka amanzi akhona anyuka yaphezulu yaphansi lokwabhekile lapho ngithwalisela abantu khona then kunendoda efika ihlala phaya ibizwa ngoSmith igama ndoda omlungu iyona ndoda lengiphamise ngayo umsebenzi wami into ezakalayo le mana ndoda uthi when uyathwalisa yes and isithwalo sikhona yes I do usebenzisa uSmith ukuphumelela kwesithwalo kanti ukuthwalo kubani ungaba mhlophe ungaba mnyama ungaba njani mapholo ngisakhuluma nawe ngahamba ngayi India ngisayenza imanga Indian Ocean silanda Antia mapholo ngamlanda eMumbai uMumbai mapholo yabona sitafile kunamuntu le ndawo uyibhekile ngazi ubona abantu abayi I don't know ukuthi uzothi 1 million ngamehlo akho nje edrobheni lelo ihlala lapha manje yakho hlala manje kakhulu kuyasetshenzwa mapholoba so ngingihamba mapholoba ngilulanda izinto ezisiza abantu lena uzabantu bakwazi ukuphila namanje mapholoba nginamafutha asebenzayo amafutha kaja guraja ngizongena kuona kakhulu mase suka kuloko so igodlo lezama kuthiwa ngizinje awungeni lesinye ungena 100 ungena 90 igodlo zani zokuthwala ngunikeze uSmith mapholoba uhambe noSmith ayokusebenzela meta kusebenza mfike kutshela futhi nesuku lakho ukuthi after this period of time wenza kanje lesiziba lesiya mapholoba sinemanga kakhulu namanzi akhona ngiyakwazi ukuthi ufuna amanzi ukunike nje amanzi enkanyamba lento ehlala ngala okay ngunika nje amanzi enkanyamba wasebenzise for your own purposes futhi angudirect ukuthi ungenzani ngayo la manzi enkanyamba number 1 ukwazi ukuthi ugange ngawo la manzi enkanyamba number 2 ukwazi ukuthi ulungise ngawo la manzi enkanyamba wasiqhele ngawo business yakho la manzi enkanyamba uyakwazi ukuthi into enkulu mapholoba kodwa amanzi enkanyamba uma wafuna is 5,000 donation yakho okay 5,000 ayehli futhi anyuki ahleli lapha ngoba phela insila yani yalenkanyamba le you understand bese emva kwalokho mapholoba kulesi godlo lesisami sinamthwalisa abantu lapho ngiyathwalisa nje phela wena msebenzi wami ke lo okay ithwalo ihlukene kangapi okay ithwalo kuhlukene kaningi okay kunesithwalo serin kunesithwalo sokhamba kunesithwalo sewash kunesithwalo eziningi man amadoda kunento ephilayo mapholoba kunezinto engaphile esifakwe negazini zisebenza kuwena kuphi egazini hayi ukuthi mhlawumbe lento le uyayibona la nayo uvuka nayo cha fane wash mapholoba iwash ngifike ifaka amandla eSulumane noma amandla wemlungu owahamba ngeza njani na ngifaka imithethize la cela ngifaka imithethize la ngiyoyigqiba mapholoba ethuneni lo mlungu okade nemali noma iSulumane yathi nemali laba kubo uma beza la ethuneni akusina umuntu la ngiyalemithuba la nemithi lo ngifake ke kilo wash leli wash ihlala kuwena uma li wash mapholoba lihleli la kuwena la ngutshela ukuthi yonke into amba kahle lo muntu lo sokumuntu wakho uma ngifake iring ngifake lapha ethuneni ngigcina for insuku engaka lapho ngifake ini ngifake uvuka amaZulu ngifake uvuka amaswazi ngifake uvuka amapeti uvuka amapeti lo yiseed uzothi ngathi beans so kancane into yakhona lo uvuka lo mapholoba uma ungawufaka emanzini kusasuvuka uvukele lo uvuka lo mapholoba uma aqinisa ithuna lo muntu wakini ngalo lo muntu uvuka same time ayolanda umuntu wambulala once liyavuka lo mapholoba ayithinta umhlaba yakhula into so yona mithi ekwazi ukuthi ithwalise umuntu mapholoba uthwalisa ngomuthi abafundisi bagcwele banamabandla banjani into yasebenza lapha ya umuthi ingakho namhlanje bathi abafune umuntu osebenzisa umuthi kuphi esontweni because they know that this thing at some point azwani kahle ziyacontradict azizwani azihlangane kahle ziba nempethizi something like that ifire singayifaka yini njengengxenye yesithwalo ukanje mapholoba umfundisi othi mina ngifuna ukuthi ngibe right ngikhulekele phela mina namandla samfaka isithwalo
ekwazi ukuthi methinta abantu bawele phansi lento mapholo ukuyisa abantu phansi ngugaba lapha kwezandla manje nje ugaba lapha kwezandla lento le mapholo ba ispoke manje lapho wena umqala ubamba lo muntu lo bakwazi ukwenzani bawele phansi sifana nelwane 80 eyinamandla kuze ukwazi ukuthi umuntu benjani phela amandla eyenzeni ukuqalisa uvuke namathongo ngoba nina ngoba mapholo kunenyama ethize inyama ebomvu le ngisakhuluma ngayo le nyama lebomvu le dla umuntu uyazi sifike sibeke ethini elithize lo muntu simcela sicela amandla kuyena uma evumile inyama le soyithola idliwe lesifaka leyo nyama leyo so ingakho ubona emasontweni uze umuntu bathi amadimoni phuma abantu abadala umuntu omdala kuyena akusikuthi amadimoni lo muntu wenze ngabantu abadala ingakho lamadlozi avuka so la ebandleni avuka so la ebandleni avuka so la ebandleni yilo nto ezakalayo so iy'thwalo zamapholoba ziyehlukene manje iy'thwalo umthwalisa umuntu from 30,000 yes ukuya ku-200,000 oh yes you understand so ukhokhela u200,000 ubona nini wenzeke empilweni yakhe le 200,000 emva ukuthwalela lokho lo muntu lo kumele ku200,000 usho mapholo beva kwe3 months uma kuthiwa ulate uma kuthiwa ulate the latest lethi 3 months ususho manje uyabona ukuthi 3 months into ziyenzakala uma u3 months ungasho ukuthi ungalala ungahambi kahle khona you understand and imali yokutshala mapholo ba inemfihlo enkulu kanjani na imali yokuthwala uma i200 uze ngayo kumele ukuthi u50 mushise wonke sengiyasho kubantu labathi bona umnyanga yenzeni ukuyela kena afuna imali yakhe ezinye ithole zifuna uhalf ushise wonke ingakho ngamangala uze kuthi mhlawumbe izelo 4 nashi 200 donke 200,000 nonke nishila ukuthi nitshela ukuthi next week ngibona sengaba sensisithabathabeni isimbi sithize kanti cha ingoba lumsebenzi uthongo akusuthi zonke le imali lezi zingena emlonyeni wani wenyanga kunendlela ezihamba ngayo imali yokuthwala mapholoba enye iyashiswa kungani ukuze ukwazi ukuzuze wena futhi imali ikwazi ukuthi ibuyele eish uma imali inyanga yokuthwalisa yadla imali yonke imali ayibuyi kuwena mapholoba kodwa umthetho waseNingizimu Afrika uvuma nje dokotela ukuthi kushiswe imali umthetho mapholoba ngayibiya kanjani kunomthetho samba ngayo country kodwa futhi kunomthetho omunye esamba ngayo wethongo ufana nje kaNkulunkulu mapholoba ngumuntu omunye ngirana ibandla lama-Afrika it's a gathering yama-Afrika sihlanganele endaweni ethize ihlani ngikhulekela abantu nanami nginje ngikhulekela abantu kodwa mina ukukhulekela abantu kwami kuyahluka ngikhulekela abantu ngendlela yase-Afrika angikhulumi ngeNkulunkulu wamaJuda wafela abantu kuphi sasingakaveli nokuvela uthi umuntu usifele kodwa singakaveli nokuvela uyakholelwa kuJesu Kristu mapholoba angimgceki futhi anginankinga naye kodwa mina into engayisho nje ukuthi umAfrika angizuyiphinda ngale ndlela leyo into ehlusha umuntu omnyama ayimhluphi ulungu uJesu Kristu ungumuntu wabelungu uma umuntu wabelungu uthehlupa umkhofu thina siyanqunywa thina siyabulawa ukwazi ukuthi uthakhe ikhanda lakho liyosebenza kuba abalwe ngalo bayizinto ngalo kodwa le Israel ayikho le into efana leyo ufuna nipho Smith esigodlweni sakho uSmith khehla lamakhehla ngimthebulile okay uSmith mapholo uthina uthola baziphiwo samzonke uSmith mapholo ngimthebulile ngoba uSmith angisukanga la ngayo mlande Israel uyathwebula wena Thobela mina ngiyethebula mama mapholo ngikwazi ukuthebula umoya wesebenza awuyakufuka lenyanga bathu uSmith ngimthebulile mapholo ba wayenemali ngendlela eyisimanga so Smith ngimthebulile uSmith senzela abantu bami uyabona awuhlambuluke noma uphahluke kubekayo yeah abantu abane-albinism condition lithini iqhaza labo emthini nisebenzisa ungizwe kahle mapholo ukhulume nje namhlanje ufuna ukutshela imfihlo mapholo ngekhathi zakudala kwakuthiwa abantu abane-albinism abafi bayanyamalala which is something eyamanga okay ngoba abantu bakudala they had that belief yokuthi umuntu une-albinism unamandla athize emthini kuyukuthi there is nothing like that njengoba nani nithi uSmith unamandla athize cha mapholo cha mapholo lo uSmith sekahambile okay akusumuntu iphathi yomuntu ophila mapholoba emthini ayisebenzi ngoba once uqala ufaka iphathi into efile emthini yakho yonke into ezani iyafa bese abadala bavala umsebenzi wakho yabona thina mapholoba asithathi iphathi yomuntu ofile kodwa igubhu zala eMzansi mapholoba umkhulu baso zisebenzwa ngamathuna zisebenza ngesoko lomfula uma silibeke emfuleni lazo ke nisiza umuntu athi lo uGogo Mandlovu
lo gobanibani nenyanga eningi evelayo uthi ukuthi isikhuphilisa ugobanibani akusuthi ugobanibani kanjani ingoba uyazi ukuthi walanda ugogo usibanibani wamfaka la ngendlela yomuthi yomoya wena Dr. ungajabula nje masihambile emhlabeni bese uvuswa ubese esigubhini esithile Mapholoba uma kuyikuthi ngiyokwazi ukuthi la irenti ibothwa iSiyaviva TV ikwazi ukuthi iphakame ngami akunankinga ungafisa futhi oyinto le abantu afanele beyivumele uthase balale mama abasebenzisi akunankinga ingakho ngikwenza Mapholoba ngithwalisa umuntu endluzula kubo uyakwazi ukuthi Mapholoba wena umuntu ahambe ngikuthwalise ubaba wakho nginesithwalo mina sentambo ngufaka intambo le nje uma uyise ngekho emhlabeni uma ekhona ngiyenza ngoba uyohamba. Okay. Nguthwalisa ngani ngobaba wakho Mapholoba. Uthwale afika ingene kuwena. Ngisithanda isithwalo sasa esethuna esedlozi abantu abahamba ngisithanda Mapholoba ngoba senze umsebenzi omkhulu. Asibulali, asidli gazi, asilali, asenze imihlolo. Uma uthwele ngedlozi konke la ekhaya kuba right. Akuna la uyobona khona ubani ufile, ubani uphuma igazi ngamakhala, ubani wenzeni. Ingakho ngithanda isithwalo sami sedlozi. That's why uSmith ngiphamisa kakhulu. Nakhona lapha awukhethi noma ubani awukhethi noma kuthiwa nangu umuntu you understand uyahamba ufike umjingi wathatha iwashi lifika indawo ethisi uyithatha nje ufika umuntu ahluphekile ewisidaba enza imihlolo enza ini uma ebuya nomuntu kusasa ubuya nalokho kade kuyikho so lost thatha umuntu alisimazi ukuthi unemali ngendlela right albinism ama-albino Mapholoba awasebenzi iba lapho alisebenzi Mapholoba umuntu ufana nani akuna ukuthi umele uthi qosha igazi lomuntu kwezweni baphela abantu egana Mapholoba kuthiwa abantu albinism bakumele ukuthi babulawe wenze imithi yasebenza ayisebenzi umuthi Mapholoba ngegazi lomuntu Dodwa lomkhulu kuyajabulisa ukuzwa ukhuluma neNingizimu Afrika uyitshena ngalesi sithwalo esahlukahlukene ukuzwa umhlola kwezinye zezinto ezingalungile yes siyapha ngiyafisa ukuthola ukuthi umuntu onjani osebenza ngegama lesilungu Grasha labemasho uthi ubani lo Ajaguraja Ajaguraja lo Ajaguraja Mapholoba asigama lesilungu igama lomAfrika leyo inkolo yala eAfrika okay Ajaguraja Mapholoba sithi thina is the highest spirit of God ingilo selingafune ingqolo nalutho so la ku Ajaguraja Mapholoba sine oil yakhona sinamanzi yakhona sinenhlabathi yakhona ekajaguraja Ajaguraja Mapholoba sithatha from kwi-verse kwi-First Testament Old Testament miya ngala ku-New asingeni Ajaguraja ukholo oluvuma ukuthi uNkulunkulu wayekhona by the time kunama Old Testament ukufika la ukuya ngale yasivuma le ndodo ekuthiwa yafela edongweni yenza Ajaguraja kholwa kuyena okay Ajaguraja Mapholoba uphasisa ukulunga uma umuntu engene ku-Ajaguraja Mapholoba ungena umoya omunye oserious ongazi ukuthi ngathini umoya wemali umoya wempilo umuntu ongathini into ka-Ajaguraja ithinta imali ritual and money laundering ungathini uzabe namanga ithinta nje imali ritual not money laundering okay let us go to ritual money ritual yes uma siphela ritual sikhuluma ukuthi isiko olenzayo ukuze ukuthi imali ibe khona kuneintethi kunezinto okwelikhulume kuze imali ibe khona kungani kulotshwe iziritualities whatever spirit onaso Mapholoba emhlabeni uyasinvoke uyasibiza umuntu Mapholoba uma ebhema ugwayi uthanda ukuthi invoke indaba ukuthi ubhema igwayi they are saying when it's ritual it means there is a blood yes no there's nothing like that is like that thing inqondo yabo ukuthi kanjalo iritual Mapholoba has nothing to do with blood as practice uthakathi noma ivudu la se practice inkolo you understand practice indaba ukuthi le isiko lithisi senzayo uma ngithi kuwena Mapholoba before uhamba ushisa bathi uthela amanzi emotweni yakho yes that is part of ritual okay that is part of custom awana amaringi Mapholoba uphakamisa ngering Mapholoba nakhona Ajaguraja khona iring yaJaguraja le kumele ukuthi bangiveza ukulanda iSpanish move abafundi bafaka amaringi bafaka abafundisi abaningi baphamisa kakhulu ngaJaguraja bamlanda kuphi eIndia abamlanda kuphi eGhana you understand kuyikuthi uyibuzo Ajaguraja kanti kunya ngoNkulunkulu kodwa kunamagama okumele ukuthi uwazi ukwazi ukuthi invoke le spirit lesi uhluke ngani noSathane uSathane Mapholoba phela umlingo masikhuluma ngesikhuluma ngento embi sikhuluma ngento esabekayo kodwa ukhulume futhi ukuthi ukukhumbula ukuthi igama eliSathane thina ngokwesintu besingenalo sali
la introduce abelungu beza bethi Satan base kuthiwa nathi sokuthi Satan ngazo ke milisi uSatan na uSatan ngesuthu ngeswana ngesiZulu ngesinguni isayinto esayamba endaweni njani A1 thilo Satan besingenayo dokotela ozothi osukushilo ukukhona okuningi akuthathile yeah kodwa as soon as ufaka amaringi ubuka ngathi sekumdlalo yeah why iringi kuze kufanele kube yiyona yini le ungayenza ensimbini ungakulapha umthini Mapoloba uyizwe kahle lento le uyabona iring ungayifaka iring phambi umuntu ngering umuntu osuke phamisa iring mapoloba usuke esaba ilwane kunabantu abasaba izinto ezithenjebule okay uhlala nomfazi mapoloba omzalwane uyayisaba into ezigubu bazi igubu zidla abantu zikhona lapho igubu idlayo so umuntu usuke efuna nje into ngathi idla isimple kodwa lento le etsheliwe ukuthi lento nje ubunayo la wena uzobuthi 1 2 3 4 isikhathi esithize ikwazi ukuthi kusebenzele lento liyakwazi mapholo ukuthi ingene just as in eclipse into yakwazi ukuthi mapholo ingene just as uhlala kuyinto eyisithwalo kuze kuye futhi kwabanye abantu izedlulele yenza ukuthi izinto eziningi kakhulu nakujele ukukhamba uthi khamba lazo phamisa umuntu kujele futhi into eziningi mapholo ukuthi sangungazo yazi uyije neje nginenje manje kunentaba kuthiwa mudimule yes intaba semudimule mapholo anyeke uzigibela uma ungayigibela uyanyamalala or kuyaphela ngawo or akaze ukuthi aphela kuphi uvela nje ufe leyo ndaba leyo mapholo banginetshela khona mina engikwazi ukuthi ngikuthwalise ngalo kodwa after 2 years ulibuyisa back mina okay uma lelijonga libuyisa ngini mapholo bangazi ukwenza ngalo kwenzakala wena dokotela uthola kanjani ngoba kunyuka umuntu kuyanyenyala akunyuki umuntu mina nginendaba engiphiwe ukuthi landa lokhiya lapha ya kuyokwenza kanje nakanje nami nginje futhi angizingcono ngithi mhlawumbe ngikwazi ukuthi nami ngingephezulu cha mina ingoba mapholo mina angisinyanga mapholo bekuthiwa mhlawumbe ngavuka ngayisangoma mina ngiyathunya mapholo ukuthi umuntu ophethwe isifo esithize Hoti hamba uye kwaMantsupa uyomthathela amanzi akade elalwa ngepilgrimage ngabo 18 something azokwazi samlaphi lo muntu ngithunye mapholo bangiye mina mapholo futhi ngiyathunya ngumuntu kamoya angisinyanga nje ethi ukuthi wazimuthi angifundise lokho ubantwana zokuthi ngikho ngalindlela mina ukuhlola mapholo uma ungibona ngibona nge 1000 rand okay esgodle uma ufuna ukuthi ngikuhlole phone is 500 rand within the region of Africa and South Africa uma ungaphandle pheshwa kwamalwandle ngikuhlola ngemali nga 2000 rand okay iyona mali engihlola umuntu ngayo kuhluke ngani ukuhlolela umuntu face to face naso uma ngihlola uma usisifundeni samapholo uyakwazi ukuthi ufike uze ngenkinga ethisi ngabinawo nomuthi noma ini uvele nje welesibusiso lento aluze ngayo la kuphuma ngomnyango impilo isilungile ngoba kunamakhosi ahleli la kule ndawo kodwa uma ule kude lento ayikwazi ukuthi kuwele uthola nje indaba zakho kuphela kunabantu baphula basuka kumina ngibahlole bathola imoto kunento esuka kumina baphula bahlolile baphole kade gula umuntu eze kumina kade nje kusasa basemesa zimina athi mina asamkhumbula imkhulu ngithi akusakhumbula athi mina lo kade ngize kuwena ngigula 1 2 3 4 ngisolo ngathi mina athi solo ngasuka kuwena ukuthi lapho Ningizimu Africa worldwide siyacela ukuthi abantu besubscribe on Siyaviva TV1 ihleleke nenyanga yompethu dokotela ke uHoti bathi umkhulu Hoti usebenzela lapha endaweni yaseGoli yaphinde esebenzele futhi Limpopo kanti ngekudala uzobetholakala nasemthatha umthatha ka usukume umfonele ube mningi umtshela ukuthi sesilinde branch yakho baba shawula kole zokwazi ukusondela okwamanje soyigoqala lenkulumo yethu kodwa abantu abazi ukuthi ukuthwala kukhona futhi kuyenzeka and yena ungomunye wabantu othwalisa ngempela abaculi abathwalisa njengoba sibathwalisile kahle labakehle mina inyanga ethwalisa nginabantu bakumaskandi nginabantu bamkakuya kwa MP nginabantu bam ene futhi ngisho ebaculini abanye bayasaba bathanda ukuthi bangibhukhela ama hotel kuphi ngicula ngisebenze hotel umuza kumina umculi ngithinti ngiyazi indlela emele ukuthi ukwenze izinto ngayo ama politician mapholo banginawo followers abantu abezimina ama celeb amani wonke umuntu ozaziyo ukuthi usozaziwayo ngiyamsiza futhi nginhliziyo evulekile and ngumuntu omunye ukhuluma ama language amaningi umfonela ukukhuluma nami awazi ukukhuluma isiZulu noma iSotho ukhuluma iSwana ukhuluma iSpedi ngiyakhuluma nawe wabakhilo bethu ngiyabona ngabolela awuna kuthatha yonke into ukwazi ukuthi ilunge kahle lamakhehla siphileni siphusheni umsebenzi amathenda nakho konke kwazi ukuthi kulunge Ngizwile dokotela uthe nalabo abafuna ukuthwasa ngezinto ezijulile abasebenza abanandaba la family nani uyakwenza kodwa ba greedy nazi ukuthi ukushila ukuthi greedy ukwenza njalo siphi inombolo zakho nendawo osebenzela kuyona ba kahle lamakhehla ngise Fine Town south of Johannesburg
Amanamba manje 076 076 324 87 63 Sipinde 076 324 87 abantu bakithi ngiyacela aba WhatsApp mina bangafoni yes aba WhatsApp umuntu befuna ukufona 061 272 42 abafoni noma yini ikhehla lamakhehla bazongithola Sipinde 061 272 42 Ningizimu Africa worldwide ayidibane futhi imivide elandelayo uDr Hoti awu bashiselwa bani papa Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva uga kumnandi Siyaviva no MC Kolobas andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje Siyaviva awuyazi kumnandi Siyaviva